Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Iziko kwambiri athokoza amfumu ndi mafumu onse amene mabwera pano mudilola ndivale chifukwa cha zuwa. Mafumu anga abale anga nonse amene mabwera ano ndifuna ndigawana ndi mawu ochepa. Lero sindikanabwera konse umene ndapita uku fumbi lokhalokha ndiye sakati mawu avuta ndi ndinanguti lero ndikhale pa khomo, koma pete ndinakuti kuno kuli anthu amene ali ndi mavuto naganiza kuti ndibwere ine kupita makomo a anthu kumayenda m'midzi nazolera chifukwa ineyo ndakulira kumudzi. Zonse zimene munthu mwana amachita kumudzi ine munthu sangani namize ndachitapo. Kunyumba kwanga ngati vice president ineyo ndimasuka mbale, ndimakolopa, ndimachapa, chilichonse chimene munthu angachite ine ndimachita. Vuto limene limakhalapo naye ukakhala kunena kuti wachoka kumavuto Mulungu wakuyika pa mtunda, nthawi zambiri timayiwala kumene wachokera, timayiwala kumene tachokera. Nonse amene muli apa munamvapo za Judas Iscariot. Judas anampereka Yesu mamawa badakucha. Judas analandira ndalama yekha kumbali. Judas analandira ndalama magulu ngati? Judas analandira ndalama kumbali. Ndikuwasogolera anthu kuti muzindisatira. Amene chakampyopyoleyo ndi kuti kodi amene yoyo mumugwire. Yesu anaphedwa chifukwa cha Judas kulandira ndalama kumbali. Sanaone kuti mmene ndikulandira ndalama kumbali ngozi itachitike ikhala yayikulu bwanji. Sanaganizire, anaganizira za iye. Nkona Yesu anati uyo wakumpereka mwana wa munthu kunali bwino akati asabadwe, chifukwa kandalama kochepa kulandira kumbali kayekha wapwetekesa mitundu ya mbiri pa dziko lapansi. Chimodzimodzi zimene zinachitika kale zizachitikanso. Chifukwa cha umphawi, chifukwa cha kusauka, anthu amalandira ndalama mamawa kumbali kuti dziko la Malawi lipachikidwe. Ndibwerezanso, anthu amalandira ndalama mamawa kumbali kuti dziko la Malawi lipachikidwe. Likapachikidwa lilira wa zaka 5. Lilira wa zaka 5. Ine ndikulankhulani ndine vice president wa dziko. Sanakale vice president wa dziko ine ndagwira ntchito ku ADRA. Nsanabe ku ADRA ndagwira ntchito ku chipatala, ndimalowa mu theater mapakena ma operation. M'manja mwanga ana ambiri abadwamo, ndaberekesa ana ambiri. M'manja mwanga ndapangana ma operation. M'manja mwanga anthu ambiri so amaliramo. Ndamuona munthu akubwera pa dziko, ndamuona munthu akuchoka pa dziko. Soka la munthu ndikutemberedwa kwa munthu ndikuti akakhala zoti aziziwa kunena kuti ngati uli ndi moyo, ukuona sonse zako ali ndi moyo, akuvutika, ngati sikumuthandiza kuthekera uli nako, unali bwino iweyo ukatusabati. Chifukwa Mulungu chimene amachita amampasa uyu ndalama kuti amuganizire nzache kupanda ndalama. Ngona Bible limati osauka muzakhala nawo mpaka nakale. Boma ndi chani?
ndifuna kuti muganizire izi. Mukamasankha president, and izi dziko lonse la Malawi limve, mukamasankha president, mmamusankha president kuti president yo alamulire dziko. Chimozimozi mkazi akakwatiwa amati amunanga ndi awa. Inuyo mwakwatiwa ndi mwamuna, anthu onse adziwa tapanga chinkhoswe, tapanga ukwati. Mwamuna wa munthu ndi uyu. Usiku kwada ukupeza mzukulu wake akulu wa nyumbamo. Sudabwa? Ndikuti mwapanga ukwati, nde wapita ku nyumba, nde walowa kuchipinda kwako, kupeza amunanu aja ali pa sitting room. Akubwera ni mzukulu wake, wabavula malaya. Usingodikira kuti amunanga ndi omwewa. Sudabwa mchani, inu ndinu ndakwatana ndinu, uwo baiti, kukopa chifukwa chani. Amene unansankha unamkonda kuti amunanga ndi awawa, akuvula malaya si iwo. Mboma amene amavula malaya kuchipinda si amene mwamusankha. Munimvesa. Mboma zimene ndapeza ine, maboma onse akamagwa, amagwa ndi zizukulu za amene munasankhani. Musankha president uyu amene amaunonga dziko, imakhala kuti a president uyu amalolera azinzawo, abale awo, anthu amuchipani mwawo kuwononga. Amenewo amapita kukalemba ntchito anthu azibale awo. Akabandalama samangidwa, malamulo amangophwanya. Amenewowo zili ngati munthu kuyendesa galimoto, amagwira so chiwongolo chomwecho. Chiwongolo cha galimoto mumagwira anthu awiri. Hayi, dziko lino likuwonongeka. Ndiye pamene ife ma president tikuti uyu umusankhe sizinavute. Onse amene analamulira Mungu ayang'ana, ali sanalamulira. Kodi uyu akutilamulira dzikoli amawononga yekha kapena ali ndi anthu amene amawononga nawo? Pakali pano anthu akulowa nawonso mboma kapena ayi? Pakali pano boma lilipoli, amene amamveka ndi kutchuka kuti akuwononga boma ndi ndani? Amene wowo munasankha kapena ayi? Kodi mina kuti tisankheni anthu owonongawa akulowa nawo kapena ayi? Mmene ndinati odia zake alibe mulandu, nafuna kuti munthu wakumuzi, munthu wina aliyense aziti ine ndikudia zanga ndilibe mulandu. Nonse muli apa mwajaza chipani? Mwajaza boma? Alibe aliyense angabwere president wachipani ndikukuuza kuti kandisankheni ineyo. Mwajazaje? Mwajaza ndani? Mwajazanu mulibe mulandu. Siku lokasankha muzizifunsa, kodi awawa aliyense baika awanthandiza bwanji? Awali president anapanga chani osathamangira chipani? Chipani sichilamula dziko. Chipani chimangomtenga munthu de musiyapo, chipani chokumayang'anira. Ndiye akapani pajapo amatenga azinzache amene aziwa iye, nkuona kuti anthu ena achipani amene anamvotera ndikumaliranso. Chifukwa chani? Chipani chimangompangisa munthu ukakhala pati pampando. Chaka chino mukama kavota ndikusangalala kuti ndi azibusa omwe amba kundivomereza kuti chaka chino cho chisankho ndi cha chikumbu mtima. Anthu amazuka kuluka nyumba mangozithinyula basi. Alibe kupita, alibe chochita mziko lawo. Dzuwa amene likumnambira opanda chakudya, opanda ndalama ndi ukapolo. Ndikukuwuzani izi, mmene dzuwa likopseramo, ngati ulibe ndalama, ulibe chakudya chokwanira, ndiwe kapolo. Ukukhala kapolo mziko lako, ukukhala kapolo mziko lako. Ndiye Mulungu amamva chisoni nkuona mafunsa kuti m'Baibulo muli mawu amene amawerenga. Kuna kuti kodi mulibe lubano mu Giliyadi? Aisraeli akuvutika, inuyo mukuvutika.
mukufa, mulibe lubano mu Giliyadimo, mulibe mankhwala. Chimodzimodzi Amalawi mukuthinyuka ndi umphawi, dzuwa kukupwetekani, fetereza kumangokwera. Kodi kulibe anthu anzeru ku Malawiko? Mukuvutika mukunena kuti ku Malawiko Mulungu sanayike kwa anthu anzeru zakusako zitsiru zokhazokha. Chitsiru chimati mumtima mwake kunja kuno kulibe Mulungu. Chitsiru chimati kunja kuno kulibe chani, kodi kulibe Mulungu. Tikamakwera magali moto awo nenga vu kuyang'ana panja kuti mabwana ife mwaiwala kuti chiyambi cha nzeru ndiko kuupa Mulungu. Ukonde nzako mmene uzikondera iwe mwini. Sizimakoma kudya pamene anzako akuvutika. Ine ndimachoka kunyumba ya bomayi kumalula m'midzi, anthu andiseka, vice president ndi wanji, vice president oyaluka, akulu wa nyumba za anthu osauka. Ndine ndimati nyumba za anthu osauka ndikulowamo, ndimakalowamo kukhalamo, ndikumva mavuto awo, ndikutulukamo. Pomwe Mulungu wakumwamba tilowere nyumba za anthu osaukazo sanatulukemo. Sanatulukemo. Ine ndimakalowamo ndikutulukamo, akuti tukwana ndili chisimu. Nanga Mulungu wozuwa zonse ndi zake anakalowamo mwamusaukayo sanatulukemo. Ali muti mukamalira amakuyang'anani, mukamadandaula amakuyang'anani. Ndiye Mulungu wapereka 16 September 2025 kuti inuyo mukavuti. Kali zina Mulungu amalola zina zichitike kuti muphunzire. Lero chisankho cha Sabamuno dziko apurezida kuti pakali panopa ndikulephera kupeza fiyo sakubwera kunoko chifukwa choti nakuti kunokima kuli anthu madobadoba ndaona ndikwaziwa, ndipo amene wowo ndizacho sanchito tikatha chisankho. Ndiye tikunena kuti iyi pamene Mulungu anamuuza Farao aleke ananga, Farao papanga makani zimene amapanga iye zinali ngati zoyaluka zokhazokha. Uyaluka Mulungu amakuyalusa uli wanzeru. Ndiye Mulungu amakuyalusa anthu kumadabwa kuti kodi achikulirewa angamala kulimena kulankuliramu. Musadabwe, Mulungu akafuna kupanga zake amayalusa anzeru. Munamva kuti inuyo munthu kudziwa kuti uyu ni mbava akundibera, ukumuona akuba, ndikuti iwe ukundiberatu koma ndikugwira mawa. Iweyo ukundibera, iweyo ndakuona koma ndikugwira mawa. Ndiye kumusiya pompo azibabe. Mulungu akafuna kupanga zake amayalusa amapusisa anzeru kuti mudziwe kuti iyeyo ndiye Mulungu wopyayo. Mulungu sasewera ndi anthu. Ine Mulungu amandiopya, amene akundidziwa ine kumene ndikuchokera moyo wanga. Ambiri apa muli apa ndi okudya bwino. Ine ndimavala kuti makabudula awiri akhaki tako ndikumaoneka. Ndimakhala pakhonde ndikumadikira makaka, maso makaka chinangwa choti chouma makachikapakapa, ndikuphikira na ndolo ine umadikirira. Ndikadya umwera thobwa zili bwino, tenga chingerengere, maso chingerengere, tenga chingerengere changa pansewu. Akandituma aliyense amati afuna tume mde ka Michael tamia ngini Michael amatumika amajijana tabwera ndi kuno basi tenga chingerengere ka njinga ikona kuti tala latha chingerengere chatha amazisunga akulu mudzi tamucha ndi mwana uja tipase chingerengere. Ndiye ndimakhala chingerengere zanga muna 4 azinzanga kumabwereka zingerengere kwa ine. Ndimati ndibwere ndizabwereke chingerengere ine kutenga chingerengere kwa abasa chimozo. Mukabwera nacho chingerengere changa muchisuke bwino. Ndiye amachisuka kuzandipasa. Ndimakhala ndi zingerengere ifukwa anthu akandituma
ndimavomera ndipo ndimathamanga ndi chingerengere. Nthawi zina ndimapanga soka chingerengecho ndikundithawa kukalowa nyumba ya ine yake. Ndiye akakhala kuti mwenyewe ndiopsa ine ndimayima kunoko mangu miyang'ana ndamati bwera utenge chingerengere kacho nyumbamo, bwera utenge. So munthu malankhuliro wekha umadziwa kuti akandimenya. Ndichoncho eti umadziwa kuti maitanidwe bwera tenga chingerengere chako. Siwachipesera nyumbamo bwera usachitenge bwera. Ndio mangoima kumangolira weka. Ndiye akachoka mina akasawo azimaye makao uko matima amakachitenga chingerengere jia ndikuzulia kuseri ndio kupapa hicho. Ndio maida muzemba umayang'ana aja kumuzemba upita kuseri kuja ukatenga chingerengere utawa moyo wanga wako muzi timauzidwa una kuti nthawi yakuta kutoka utalowa ndiye mukasewera mwezi uli ndala ndio mwana pakali pano pa nthawi yakwana ndizani kodi ndibwerere chifukwa chomvera malamulo olonda kula lero kunyumba kwanga ikakufika 7 o'clock msanalowe kunyumba ndimakumbukira mayanga ngati kuti ndikakwapulidwa kwa mayanga namwalira. Chimene ndikulankhula akulu pano nonse ndikuti moyo wa vice president, moyo wa president wa unduna utakunamizika. Zonse zimafika kumapeto. Siku loopsha ena kamaona zimene zijamona ngati manganya njama pepera nazo. Ena kaona hapa basi kono ama pepera nazo. Ena samanda bakuti munthu uyu akuchedwa bambo asikono koma akuyendesa bungwe lochedwa ADRA kumaenda kumaiko azungu ama kapanga kuza umanganya. Hai ndadiyesa dziko lino nthawi yanjala a Joyce Banda ali president mankhwala ali mnalibe ndinabwesa mankhwala munomo 6.4 billion muzipatala zina muli mabedi mmagwereza choncho kumakwera ndomasika nagula ndine. Koma sichili chonse ukachita anthu amve ayi yamanga masekuda school mayi muno police headquarters kulioka kuja headquarters yawo ija library zili kati muja zambiri napanga ndine. Project yoyambirira ya Malawi Defense Force ya HIV AIDS ndalama za Australia ninapangisa ndine. Munthu nimamuziwa munthu sisuti munthu sizovala zake munthu ni munthu. Mukati ichi chitsiru simuni na mapazi ayi mukati ichi chitsiru mani na munthu nkole matikudi mutu wakumagwira bwanjiwe injini ndichani kwadi mutu. Ndiyeno dziko lino ambiri timagomera anthu foti avala masuti ma president avala masuti asilikali azungulia ikudusa ayi zonsezi jasi munthu ni mutu ali mutu ondo umozi mutu ondo umozi gari moto nimakwera iyo ndanda maga mutu ambiri komano nimakwera gari moto mpando umozi gambo zozija nimapezeka mpando ngati koma kama una usi ayi magabo nenda musemo ni mulibemo ndi mpando umozi gari moto umozi zonsezo sindilimo ndi mpando umozi. Chisiru chimavala sutiso chisiru chimavala sutiso chisiru chimataka kwera gari moto. Umunthu ndikudziwa kuna kuti anzanga ndi mavuto yatandize mmene ndinatuluka ndikumala kula kuti mboma mnataka kuba ena manena kuti uyu mutu achikusagwira chifukwa mkatimo muli zabwino ukakhala vice president ama kuteteza serikali magari mutu ambiri chilichonse amangokupangira ngati bwana ingatha kukhala chete osakamba chilichonse. Koma ndapeza kuti iyi zonsezi zikatha umakalowa m'manda. Ukalowa m'manda sumapita ndi magari moto sumapita ndi masuti sumapita ndi asilikali umapita ndi khalidwe lako. Khalidwe lakolo ndi limene litakaweruzidwe. Ndiye ndimati ndikupempheni kuti chaka chino anthu amene akuzigangawo aone malawulo.
amene akuzigana kuti ife ndimene timawina, ifeyo ndiye ifeyo, mwaonese malaulo kuti anthu aziti oho, munthu ukamulakwira atha kukulanga. Inu fetereza mmene wadulira ndi nkhondo, ndi nkhondo. Mitengo ingokwera ngati yasuta chamba, imene yoti ni nkhondo. Mulonganga tabwera, iyu ndi mwana tabwera, ndi mwana imweyo tabwera. Aha, mwamuna mulonganga yi amene yi pagulu, ife tikamaona timati chake voti pagulu, voti yanga. Koma ndikuti voti yanga iyi ali ndi mwana, ndikuti voti yanga iyi ali ndi mwana, mwanayi ali ndi zofuna zake. Iwowa kutenga sikuti akusunga ana ina amasiye kunyumba kwawo, mwina kutenga kuti adima yawo okalamba. Ndiye tikabwera ife asogoleri, voti yanga tipasa ndalama zingati? Ndapasa 2000 ndiyapasa 2000. Ile ntima mbee ndapereka ku voti yanga ndalama zingati? 2000. Pamene akuyenda iyo kumapita kwawo, miyendo imayamba kulemera. 2000 panga nayo chana, 2000 mwananga, 2000 amunanga, 2000 bambu wanga, 2000 nyumba yanga yonse, 2000. Ukuku avina bwana avinatu kuvinira bwana, akafika kunyumba kwao misonzi, akaimba foni tukuvutika akula muzichokoza simanda 2000 muzichokoza. Ndikupeleka chisanzo ichi kakhalini mwana kwa msabiri batali ngani ndiyo ninakuti mutu aliyense timukonde monga mutu. Mukandivotera ine, choyamba ndizamba kusuka mupoto nisana pike, mupotomo ndizasukamo ndisana pike. Tandazo waje njani ukamasuka mupoto ufuna zino tapike wezo muzidie isa kusegule ni mimba kimozi so mboma ulingati mpika ndiye mulizinyasi zili mboma ile ndikafika ndikasuka kusuka kwenye nkutani mbamba zonse ndikamanga, mbamba zonse ndikamanga zichokemo au lesi ndikachosamo okuba amabanda lama nkona nyumba zafu zisi zikuoneka zoipa zonyasa zipatala mukapita iya ikabule ni mapala noka ndaba zipita kuti mulizinyasi katimo nkona Magufuli wa Tanzania sana vutike tu Magufuli anafika mwana wa muna bamba anangolowa ama kufika nyumba mbangai ndaba mnatenda kuti wikifangu hali nyumba hii talanga, nyumba hii ndiye atwa ku Tanzania ngati ili yanu mupite kukoti mukasume kuti Magufuli wakula ndani nyumba tukubezera nyumba hii hapa yeka ndula imakala yokape ndipite kukoti sindikasala konko ndalama za banki ya Mulanda sama pita kukoti zosezo kuzigulisa zipatala ku Tanzania midzi zingomangi kwaona atwa ku Tanzania uchangamuka angopanga ma business akuthandizidwa chifo chani zonse zinabedwa Magufuli anasuka mpika anateka zonse udani kodi kubezera. Number 2 fetereza tizamuchipisa umboni wache mulongo wanga amene ndamuita nabo koyo tikavota paka ipo kupereka siningavute nawo wapereka hand out ine tufetereza ndili naye ndimaka ndikugawa fetereza ina madola ma TV meet bapereka fetereza pale kana ndifunsa kuti fetereza watenga kuti hayi zaiza kuno bwino lero ndagamba kuti poma muna twakuba amba kundifunsa fetereza watenga kuti ndati wanu wabedwa
Ndieno mbuyanga muli apa ndi amfumu foni yanu ndi nayo tikangovota tilankhulane. Pali nkhalamba zina kuwauza kuti mtengo wa fetereza tenga ndi 5,000 satenga alibe ndalama azingokuyang'ana. Nde inu amfumu Mulungu mukumbukira komanso ena ovutika yakumbukire. Sikuti mulichire kuti ine munthu wabwino ayi, chifukwa inenso ndimakapempha kwa azinzanga amene anandiziwa ndikugwira ntchito ku ADRA azungu. Mzungu ukamuuza chinthu moti amvesese nakukhulupirira amapereka. Ndiponso zimene atalandire sikuti fetereza tiagusa mtengo ochipa okha kapena olandira waolereyo osauka wakulandira alandiranso makina. Sinthu kuti alipo iya yamene ndamona alipo machini chija chilipo. Akatenge ngalambazo zikalandira kafetereza kapena kula fetereza ochipayo tiyapase makina kunena kuti ndikukalambako asamavutike ndi kusola azingoyika mchipende chacho kumangotani. Tikatero anthuwo akamasangalala amathokoza Mulungu wakumwamba kuti Ambuye Mulungu zikomo kwambiri. Pamene akuluakulu akalamba owayang'anirache ndifeyo nkuona anyamata nonse muli apa ndifuna ndikuwuzeni kuti nthawi yanu yolandira chithandizo kuti muzipanga ndalama dzuwa msamalione ndi inoyi. Anyamata sa ndikusiya umuntu ndiye umatani utakukhala pansi uzingopanga chama chitalo uzingosola kuponya huko ukuimba nyimbo zako amayanga ini nyimbo za bwino kwa maana kuti mkakati chimanga cha mbili zakuja za mbili anthu amapanga chilichosoka sikuti chilichosoka ndachopangirani ndalama mbakana zoka anyamata kuapasa ndalama za business kapena kuatumiza kuti akadziweza umisiri azipanga sakapepe alibeleza uchito kupempha anyamata malayi munomo talakwira aleki na nyamata akale anyamata anyamatawo amakolo wangu ayang'ana mwana wanga nzakujera liti kumanda ifeyo anyamata kutukwanidwa fa chaboma chifasi tukwapasa anyamatawo kutegera mubiza achikulire ali mboma wankulu wakula chigani mutu cha chinyamata atuti kasika nakali hapa iwe sika na size yako aleki na anyamata akalichani kodi anyamata ndiye support ya anyamata ilipo koma mkazifula zanoka kuvotera zipani pamene sogolero yake sachi nyamata sakukuziwani azingolemera ukhaokha 2030 wina azabwera panopo kumanira mavuto chati omwewa azalina zomwezi yacho mangati kupasani oya fetereza tikupasani kome 5 years ikubwerayi tifuna tilisite ziko tikavote bwino eti tikavote bwino ndikuopa kupoleza kuti ndikangoti wakubali mboma wina ngoti waiwala zako zili apazi nkona anthu ambiri ngani za kuba mboma samane moti president wina alisobwera kusongolo sazapangaso anthu ndi muzachenjera chifukwa muzaona zimene nani simunaone ndalama zili mboma ndi zanu inuyo mukadwala mungozifera ifeyo tikadwala ulendo kumaiko akunja ndiramacheza ndani ndiramacheza ndi zanu kwa nthawi yokha ino Samsoni anamuuza Mulungu choka satana zabulo zikamachitika sana malwererana tikulankhula namba zimpepo zikusa pano choka satana back to the sender. Habari yanga ndikukuza ni izizi mona mtima kulera kuti dziko lino mukaliponya pakali panopa mwafa. Ile tungena ukala peo satuluka mango dia zanga pe koma ndikuti natuluka ndikulankhula izi chifukwa cha inuyo ana awa aza kutembererani ana zikoli mamaduli lili ngongole aza lipire ndani awatu ife chili kumanda ngongole zikungomura tizabweza 2040 ife chili aza zakale awa
koma tingongongola ndalama zipoza kuti ozabweza sindani kodi sife asika nakoneka kuno koko kuti mtu apita akatenge mwaopa akhale ndi ndalama zawo aziopya msika nalibe ndalama kuti aima angoima alibe ndalama koma ngati ali ndi ndalama zache taima ineyo cha ufuna cha ani makufuna ai ngwakuti iwe huyo akupita asika na sanga pheke tiapase ndalama asika na Malawi ndo kongola akhalidwe koma tikwapepusa anthu amboma afe timakonda anthu asauke ndipo akasauka watu mani ndalama sivuta kungofika 15 20,000 20,000 ni ndalama it's nothing koma kwa anthu ambiri ni ndalama chifukwa tinasaukisa kuti azona 20,000 ngati kanthu abale anga ndachoka kulolokwe kublata mwera kunoko ndisakuuze kuti pa 16 pa mukavotera odia zacha alibe mulandu mwazivotera noka ndipo uthengawu si wonse amene andiona Yesu anatenga ophunzira ake 12 ndikuwalalikira ndikuwaphunzitsa kukhala nawo ndikuwauza kuti pitani mukalalikire nimukabatize kuzina la Atate ndi la Mwana ndi Mzimu Woyera chikakhala anthu osanamuone Yesu pokhulupirira mawuwo anatani kodi anabatizidwa ndikupita kwa Farisa uthenga kona tinda Kristo ambiri mbiri ndinamuona Yesu ayi si wonse atamone Michael usi ningopereka uthengawo ili mukumva uthenganu mukumva uthenga pitani konse mukalalikire kuti odia zachi alibe chani kodi alibe mulandu ziko lino tikaendera kuti odia zachi alibe mulandu mbava imangidwe aliyesa agwire ntchito osati kupita ku office ya boma mtu akamabwera pwe anthu akantha itali kudikira abale kudikira ati abwana ine ndine vice president nthawi ikamakwana yopitira ntchito ndalowa kale kuopa ndani kuopa malamulo ndiye wina si vice president civil servant kwe 9:30 angofikira kumwati anthu akuvutika zimene zokuti zithe otesa ndi inuyo anthu akumuzi musatengedwe ngati anthu opusa anthu akumuzi inuyo ndamene mmaika anthu boma ndi kuatulusa pemphero langa ndinona kuti ganizirani nyumba mwanu ngati mulibe blanket nyumbamo mavuto amene wowo si achipani ndi anu ngati mulibe chakudya nyumbamo mavuto amene osiyaboma atu ndi anu musake msogoleri sankani Michael Usi ineyo ndagwira ntchito 26 years mmene achakwera ndi achilima masaina na zangwirizano nali tasazika nimakathandiza anthu ovuta tikati kuvuta anthu akamaenda amaenda ni futi ziko la Uganda kara moja ntchito yawo kutenga na mamawa amapita ku Kenya ukaba ng'ombe bwera nazo auso akatenga ndi amapana mwapezana makara moja awo awili akamamenyana anawo sama abandisa mpaka na wina afe akafuna sikana sama fusira ama kukuzana nyamata 5-10 ngati sichali chijoto ama ukhala panja pa challenge ndipita machita iwo ama ukhala panja pa challenge ama nguza latifu na wakuti akamatuluka mtamagisa msika na amango tawa azimbotawa mayo anyamata ni mbuyu mayo ena usamango siya kuti lero wakwatiwa amene mbuyu lero wakwatiwa ama tamangisa mpaka naluka mgwira amene akufunayo ndikumugwiririra akamugwiririra angotenga apita kwawo wanyamata kugwirirayo akatenge ng'ombe je akapereke kubanja kwa sikana wagwiridwa uja njama ngozoti watu uja wagwiridwa watengedwa ndiye ajama ngulandira ng'ombe zija mina landira ng'ombe zija sikuti mugaza kuti ng'ombe zija tu wagwiririra ng'ombe jandi zake anakaba wabayeko amangolondera kuti ng'ombe zawo zili kutiko sapita kwa wabayiya koma ng'ombe zawo zili kuti ndiye amakapeza pongo zalandira ng'ombe aja ng'ombe zulu za twisi ndiye baba kukubandula sobana ndiye inuso mulimbe mmenyane nawo moyo wache ndi wovuta koma naphunzira kodi munthu amakhala bwanji ndatumizira kumene koko kakhala nawo pansi ndikuwaphunzisa chitukuko chimatere moyo umatere zipanga inuzi ndi moyo wa nyama paka ndikuwakhazika pansi kwakandira radio lero kuli zi Uganda chitukuko chili kupita kumene koko pakati pa India ndi China kuli anthu kumene koko sukunepo akamaenda atakhala panopo
sisi nao likafika kudusa sewu ama kubanga ma deadlock liye da pansi magemo ndo kumango ponda hadi kwa kama ndo aduse kenda kwa nyamuke kwe mbele sisi likumusajira akaliunjika torch muntu akamati tengo la kwao ndi chamba chilipo possible amango suka napita kwene koko kakazika pasi waphunzisa moyo matere napita klasi kuti ndikaziwe anthu amene wo komwe kumalayi kuno kwa mfoje usavuta tabwera ndikuno hangobwera tipange chonchi ndiye anthu wandovuta kwapanga chitukuko ayi koma tikwala kwira mukandisankha ineyo mzatamanda Mulungu chifukwa dziko lindiramu afumu anga ndi akula kunonse ndikusiyani manja wa Mulungu muzigani zile noka pa 16 musakavotere chipani mukavotere munthu amene atakuthandizeni ine ndazipereka kuti ndikuthandizeni kupempha osandipempha t-shirt zifetereza osandipempha chitenje singaiwa tikambirane zinthu zoti zikalwa ndipo mwanumo zikhale za phindu t-shirt tabera ni mapa t-shirt ni tabera aba t-shirt yawa mapa t-shirt makuta akuda nga ai ngobe ili ya wanyabu ya ndani ya ine zima koma kuvala izizi utakuta zima kondwa izizi kumanya hey. Utatanga kodi utakuta nkona ineyo kusogolo ku t-shirt yanga ngobe yanga ndikuchosapo pango kala kasu zije zanga ndikuchosapo pango kala kasu kuti chipanichi isakalenga ndachika kamera wina ali yense ata kuzachitenga ndikuchisogolera mukavote nzeru mukavotera uyu mwazivotera noka cholinga changa sikuti ndizija bwino ndagwira ntchito kale pakali pano ndikumbwezera Mulungu zabwino ambuye akudaliseni zikomo kwambiri zikomo. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.